Jýi, Arco Iris, ohai David Galeano Olivera. En Ka'apuku, hace muchos años, vivía un niño llamado Carlitos junto a sus padres. Ka'apukúpe yma ymaite oikova'ekue peteĩ mitã'i hérava Kalo'i itúva ha isy ndive. Ellos vivían en un humilde ranchito y eran muy pero muy pobres. Ha'ekuéra oikova'ekue peteĩ tapỹi chu'imíme ha imboriahu imboriahueterei hikuái. Su padre labraba la tierra que le producía maíz, zapallo, maní, batata, mandioca y poroto. En época de carestía se alimentaban de lo poco que lograban juntar y muchas veces hasta pasaron hambre por carecer de comida. Itúva oñembokokue ha yvy ome'ẽ chupe avati, kurapepẽ, manduvi, jety, mandi'o ha kumanda. Opávo umíva ho'umiva'erã umi tembyremi ombyatyva'ekue ha heta jey ohasa hikuái ñembyahýi ndorekóigui tembi'u. Su abuelo siempre le decía a Carlitos que luego de morir él vería con Dios cómo ayudarlos para salir de la pobreza. Y así, un día, el abuelo falleció. Hamói he'ími va'erã Kalo'ípe omano rire ohechataha Ñanderu ndive mba'éichapa ikatúne oipytyvõ chupekuéra osẽ hag̃ua mboriahúgui, ha péicha peteĩ ára tamói omano. Días después, el abuelo se le apareció en sueños a Carlitos y le dijo, Fíjate después de la primera lluvia, donde nace el arco iris, y allí encontrarás una gran riqueza que bien administrada por ustedes les ayudará a vivir holgadamente. Ohasávo umi ára, tamói ojehechauka Kalo'ípe iképe ha he'i chupe ejesareko amaguasu oúva rire pe jýi heñoihápe ha upépe rejuhúta mba'eta guasu peneipytyvõtava peipuru porãrõ peiko porã hag̃ua peikotevẽ'ỹre mba'eve. Y efectivamente Carlitos y su padre, luego de la lluvia, fueron hasta donde nacía el arco iris y encontraron una olla llena de oro. Esa riqueza los ayudó a vivir muy bien y a ayudar a sus semejantes. Ha añetehápe, Kalo'i ha itúva ama guasu rire, ohókuri jýi heñoiha peve ha ojuhu peteĩ japepo henyhẽva itajúgui. Pe mba'eta rupive ha'ekuéra ohupyty teko porã ha avei oipytyvõ hapichakuéra oikotevẽvape. Y así llega a su fin la historia de Carlitos que ayudado por su abuelo encontró la riqueza donde nacía el arco iris. Ha péicha og̃uahẽ ijapýpe Kalo'i rembiasakue hamói ñepytyvõ rupive ojuhuva'ekue mba'eta oĩva jýi heñoihápe.